أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله إمام المتقين وقائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sama-sama panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pada malam yang mulia ini kita telah menunaikan tanggung jawab sebagai hamba yang dhaif, yang lemah, yang sangat banyak kekurangan. Telah kita sembahyang fardu maghrib, sujud dan rukuk, tanda mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadat yang kita lakukan, pengharapan kita setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kekurangannya mudah-mudahan dapat diampunkan, dimaafkan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lahir di tengah-tengah jahiliyah, masyarakat jahiliyah yang penuh ujian. Maka disitulah dilahirkan Nabi kita yang tidak ada ayah dan tidak ada ibu. Pada ketika itu perjuangan Nabi kita berliku-liku dengan abu kemunafikan, kemusyrikan dan yang lain. Maka dilahirkanlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa obor Islam, menghilangkan adat jahiliyah, peradaban jahiliyah kepada alam Islam, yaitu yang diaturkan dengan Quran dan hadis. Dengan perjuangan beliau, dengan keikhlasan beliau, maka Islam dapat kita cium sampai hari ini, sampai hari kiamat. Jadi siapa-siapa yang berpegang dengan Islam di dalam Al-Quran, jaminannya mereka itu akan selamat dunia dan akhirat. Jadi mudah-mudahan kita tuan-tuan, kita termasuk di kalangan orang-orang yang bersyukur di atas nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadat-ibadat yang kita lakukan dapat diterima Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, di dalam kehidupan kita ini, bila kita tengok di dalam ungkapan man dakhalal kubro bila amalin kaman dakhalal buhra bila sapinatin, siapa yang dimasukkan ke dalam kubur tetapi tidak ada amalnya, seakan-akan dicampakkan seseorang itu ke dalam laut sedangkan tidak ada pelampung. Karam gitu saja tuan-tuan ya. Masuk dalam kubur dengan tidak persediaan dalam kehidupannya dihabiskan dengan masa yang kosong yang tidak memberi faedah. Apabila dia masuk ke dalam kubur, seakan-akan orang yang dalam laut tidak ada pelampung, tenggelam begitu saja. Jadi inilah perjalanan tuan-tuan ya. Itu sebab pada orang-orang dulu bila diceritakan tentang kubur ni, dia menangis. Sebab dia takut perjuangan di dalam kubur ni sangat jauh, nak menuju kepada padang mahsyar, padang mauquf di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia wa khussila ma fis sudur, wa khussila ma fis sudur. Orang sebagian bila dia bacakan ayat itu dia menangis. Wa khussila ma fis sudur, apa dia? Dibongkar semua yang ada di dalam dada. Semasa di dunia rahasia di dalam dada, tetapi apabila di sana besok akan dikeluarkan, dibongkar semua. Kenapa tidak menangis? Kenapa tidak cemas tuan-tuan? Ada di antara para ulama, apabila dia ulang-ulang ayat itu sampai subuh, las-las dia pingsan, mentadabburkan ayat tadi. Las-las dia, termasuk di antaranya Imam Abu Hanifah, bila dia ulang-ulang sampai subuh tentang azab kubur, apa tak menangis? Tak takut ke tuan-tuan? Nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kena penuh kekotoran, mata kotor, telinga kotor, lidah kotor, perut kotor, kaki kotor, semua dalam kekotoran. Inilah yang kita nak bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tidak menangis? Kenapa tidak takut? Jadi bermakna kalau sekiranya dia rasa tidak cemas, menunjukkan hati dia rusaklah. Ada kotoran-kotoran, sifat-sifat mazmumah keduniaan yang tidak dia rasa gerun, benda yang sangat ditakutkan dia tidak rasa takut, menunjukkan dia ada penyakit. Oke tuan-tuan, pada malam yang mulia ini kita bangkitkan yang berkaitan solat lagi. Sebab solat ini cerita dia panjangnya. Oke, di sini kata Imam Syafi'i, saya membawakan pendapat Syafi'i, saya tidak bongkar kepada mazhab-mazhab lain. Ada ketikanya kita sentuh sikit-sikit.
tetapi yang berkaitan Syafi'i, sebab kita mazhab Syafi'i. As-Syafi'i yaqulu sunanus salati ad-dakhilati fiha tanqasimu ila qismain. Sunat sembahyang tadi dibagi kepada dua. Dibahagikan sunat sembahyang tadi kepada dua. Qismun bi yusammunahu bil hayat. Satu bahagian disebut sunat hayat. Perkara-perkara yang hayat maksudnya apabila kita tinggalkan tidak didenda dengan sujud sahwi. Wa qismun yusammunahu bil ab'ad. Satu bagian lagi disebut sunat ab'ad. Maksudnya sunat ab'ad ini sudah kuat berbanding sunat hayat, sudah hampir kepada fardu. Tetapi apabila kita tinggalkan tidak sampai membatalkan sholat, tetapi didenda dengan sujud sahwi. Fa'ammal hayatu falam yahsuruha fi adadi khassin. Sesungguhnya sunat hayat tadi tidak ditentukan sebab terlalu banyak di dalam sholat tadi. Jadi ukuran dia di antara rukun dan sunat ab'ad semua sunat hayat. Jadi tuan-tuan, contoh dia, saya sekarang kadang-kadang jadi imam, saya tak boleh lipat kaki lagi bila duduk tahiyat akhir. Itu sunat hayat, tidak berkemampuan lagi. Bila saya lipat kaki mungkin akan timbul benda yang lain. Jadi saya tidak lipat. Jadi saya maklumkan kepada tuan-tuan, memang itu sunat hayat ittibaq disebut. Melipatkan kaki macam ini waktu duduk tahiyat akhir kan. Tapi saya tidak berkemampuan, jadi saya maklumkan kepada tuan-tuan besok supaya tidak timbul tanda tanya. Memang itu termasuk sunat hayat, bukan sunat ab'ad, sunat hayat. Mungkin ada ketikanya, satu ketika mungkin saya besok sembahyang dalam keadaan duduk iftiras, sebab bila duduk tawaruk tidak mampu lagi. Jadi saya maklumkan kepada tuan-tuan, sebab kadang-kadang kita sudah bersama dalam sholat, takut menjadi timbul pertanyaan besok, sebab tidak berkemampuan kita buat apa yang mampu. Idza amradul abdu aw safara kutiba lahu minal amali maka la ya'malu syai'an amukiman. Kalau sekiranya seorang itu musafir ataupun dia sakit, dulu dia buat. Waktu di rumah dia buat sembahyang tadi, sembahyang sunat. Apabila dia musafir dia tak buat lagi, tetapi pahala dia tetap berjalan. Dulu dia waktu sehat, kaki dia sehat, dia buat semua, tetapi saya sudah tidak, dia tak boleh buat lagi, pahalanya berterusan. Itu dalam hadis Nabi. Jadi tuan-tuan, kalau sekiranya kita rasa mampu kita buat, kalau sekiranya kita tak mampu jangan dipaksakan. Sebab apabila kita paksa di dalam kedudukan hukum takut darurat dan memudaratkan. Jadi itu tuan-tuan saya maklumkanlah. Kadang-kadang kita sembahyang bersama, ada ketikanya kita sholat bersama. Kadang-kadang saya tak boleh lipat lagi kaki apabila duduk tawaruk, sebab sakit, tidak berkemampuan lagi. Macam itulah lebih kurang. Saya rasa bila saya buat, saya coba-coba darurat. Dulu saya buat memang, tetapi tiba masanya tidak dibuat lagi. Jadi saya maklumkan kepada tuan-tuan besok supaya jangan timbul tanda tanya. Kemudian mungkin ada ketikanya besok saya tak boleh duduk tawaruk, mungkin duduk iftiras, macam duduk tahiyat pertama, mungkin ada kemudaratan. Jadi saya maklumkan pada tuan-tuan supaya dalam ibadat ini kena ada maklumat, kena ada maklumat di antara imam dan makmum supaya kita beribadat tenang, supaya kita beribadat dalam keadaan selesa. Oke tuan-tuan Jadi bermakna yang kita bincang tadi sunat hayat terlalu banyak selain daripada rukun dan ab'ad disebut sunat hayat. Dan terlalu banyaklah mengangkat tangan apa semua, bunyi apa semua, ini semua termasuk sunat hayat. Yang maksudnya apabila kita tidak lakukan kita tidak didenda, tidak ditampal dengan sujud sahwi. Kullu ma laisa bi ruknin min arkanis shalah, tiap-tiap daripada rukun shalah wa laisa ba'dhan min ab'adiha fa huwa hayat. Itu yang disebut sunat hayat, bukan rukun, bukan sunat ab'ad, hayat lah tu. Wa nas wa sunnatul lati min ab'ad as-salatu idza tarakta amdan fa inna tuzbaru bi sujudis sahwi. Yang dimaksudkan sunat ab'ad apabila kita tertinggal maka diganti dengan sujud sahwi. Wa adadu ab'ad isruna. Sunat ab'ad ni ada 20 yang dikatakan Imam Syafi'i. Tapi walau bagaimanapun saya nampak di dalam kitab Mazhabul Arba' dia cuma tulis 17. Oke, yang pertama al-kunutu fi i'tidali raqatil akhirah min subuh. Yang pertama kunut pada rakaat yang terakhir pada subuh lah. Apabila kita sudah rukuk kemudian kita baca doa kunut. Separuh kita baca kuat, separuh lagi tidak dibaca kuat. Kunut kan? Kunut, doa kunut.
Doa kunut ini di dalam Syafi'i mengatakan sunat muakkad. Mazhab lain mengatakan tidak sunat muakkad. Bahkan ada yang mengatakan bid'ah. Sebab Nabi tak pernah buat. Ini khilaf di antara para ulama. Sebab ada hadis. Ada hadis dia. Jadi yang mengatakan ini pun ada hadis, yang mengatakan ini pun ada hadis. Jadi kita tidak boleh bertengkar. Lakukan ibadat, pusatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Asal jangan jelas melarang, pusatkan tentang khilaf, kita beribadat, mudah-mudahan kita lakukan, mudah-mudahan kita selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-kunutu fil i'tidal raqatil akhirati minas subuhi. Kunut yaitu pada yang tidak sesudah i'tidal di akhir rakaat subuh. Wa min witri nisbis tsani min Ramadan. Kemudian pada pertengahan bulan Ramadan. Di sana ada doa kunut. Ini yang disebutkan Imam Syafi'i. Walau bagaimanapun yang dikatakan Imam Malik, kunut tadi ada tetapi sebelum ruku. Sebelum ruku. Kunut kita Imam Syafi'i setelah bangun daripada ruku berkunut. Jadi kalau Imam Malik mengatakan sebelum ruku, kunut tetap ada tapi sebelum ruku. Fi ai salatin ghaira ma dzakar fala yu'addu min ab'ad wa in kana sunnah. Jadi bermakna banyak lagi kata dia perkara-perkara yang abad mungkin yang kita tersilap pandang apabila tertinggal karena diganti dengan sujud sahwi. Oke, kita tuan-tuan coba perhatikan sekarang satu-satu. Apabila kita tertinggal supaya kita tidak didenda dengan sujud sahwi di atas kelalaian kita. Yang kedua al-qiyamulah. Maksudnya doa kunut tadi dilakukan dalam keadaan berdiri. Oke, dalam keadaan berdiri. As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dal kunut. Salawat dan salam kepada nabi kita sesudah kunut. Itu sebabnya bila imam baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, jangan aminkan. Karena bersalawat. Karena bersalawat kepada Nabi, bukan aminkan di situ. Bila wa sallallahu tadi kita buat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Jangan aminkan. Sebab kata dia salawat kepada Nabi di yang terakhir. Jadi bila imam tadi wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali, kemudian ikut wassallallahu ala sayyidina Muhammad, kata dia bersekutu. Apa yang dia sebut, ikut yang dia sebut. Itu di dalam kitab Sabilil Muhtadin. Jadi kalau sekiranya kita tinggalkan, kalau ikut ini kita sudah didenda sujud sahwi. Boleh tuan-tuan kalau tak paham kita bincang ini, sebab kita buat ibadat. Walaupun tidak batal sholat, tapi kita nak sembahyang kita yang terbaik. Mudah-mudahan sembahyang kita itu marka yang elok. Peraturan dia, undang-undang dia, hati kita serahkan kepada Allah. Macam mana khusyuk dia. Tetapi yang luar itu kewajiban. Oke, ya, ya. Tidak di sini. Nomor sini. Kata as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dal kunut, salawat dan salam kepada Nabi sesudah kunut. Bila kita rujuk dalam kitab Sabilil Muhtadin, kata dia bila wa sallallahu ala sayyidina Muhammad tadi, kata dia bersekutu dengan orang yang menyebutkannya. Di dalam kitab Sabilil Muhtadin, di dalam bab shalah. Apa maksud bersekutu? Apa yang dia sebutkan, kita sebutkan. Andai kata tadi imam tadi, oke. Andai tadi imam tadi dia baca kuat, semua dia baca kuat. Yang ujung tuh jangan aminkan lagi, sebut asyhadu. Sebab di situ ada nak diaminkan. Fa innaka taqdi wa la yaqdi. Maksudnya tidak ada yang menghukum, hanya hukuman ya Allah. Apa sebab kita aminkan? Kita asyhadu, aku jadi saksi Allah, kau yang menghukum. Wa innahu la yazillu man walid. Tidak ada yang mulia yang kalau kau ini kan. Ya betul, aku jadi saksi. Jangan amin. Apa sebab kita aminkan? Bermakna seakan-akan tak ada hubungan, tak ada. Itu imam-imam ini dikena hati-hati. Patutnya dalam imam ni, dalam ikhlas lah, bukan apa ni, patut kena ambil perhatian semua yang berkait dengan solat imam supaya imam makmum belakang jangan kucar kacir.
Terpaksa baca bab-bab imam semua. Jadi bila fa innaka taqdi wa la yaqdi wa inna amin amin. Tidak ada sebab kita aminkan tanda lagi. Cuma disebut dalam kitab tadi, dalam apa nih Sabilul Muhtadin katanya asyhadu. Aku menyaksi ya Allah. Siapa yang menghukum? Hukuman kepada saya jadi saksi Allah. Siapa yang boleh mulia bila saya? Saya. Kita aminkan tanda kena mana? Yang dua ini. Apa nih? Ya Qahhar, ya Jabbar, jangan diaminkan. Asyhadu, aku jadi saksi, engkau maha gagah, muntakim, engkau yang maha. Tidak diaminkan lagi. Itu dalam doa ini ada yang diaminkan, ada yang tidak diaminkan. Jadi bermakna bila kita rujuk di dalam beberapa kitab tentang hal ini, memang jelas di sana kata dia salawat tadi maksudnya dijawab dengan salawat. Apabila bersalawat dijawab dengan salawat. Bila amin, perkataan amin tadi apabila ada domir mutakallim, nana, rabbana, atina, fid dunia. Bila ada itu, di situ ruang kita amin. Kalau tak ada, aminkan di mana? Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmihi syai'un. Itu zikir. Bila imam tadi sebut, kita ikut dia atau diam. Kata dia, kalau sekiranya doa kunut tadi dia baca semua kuat, yang separuh tadi sama ada asyhadu, ataupun baca sendiri 3 hukum, ataupun diam. Kita boleh paham? Di dalam kitab Sabilul Muhtadin, dalam kitab kita ini pun Masabut Arba' ada disebut, dibahaskan para ulama tentang hal ini. Kalau diaminkan adakah haram? Tidak haram, tetapi bukan itu tuntutannya. Tidak haram, tapi bukan itu yang dituntut. Yang dituntut maksudnya bila tidak doa jangan aminkan. Kalau keagungan Allah saksikan, ana asyhadu, saya jadi saksi Allah, macam itu. Oke. Jadi saya sudah amat-amati dalam beberapa kitab, tapi saya tidak menyalahkan mana-mana. Saya belum ada jumpa kitab yang baca wassallallahu Muhammad ya akhir itu kuat. Belum saya nampak. Saya tak nampak lagi. Mungkin sebab kejahilan saya kan. Kan doa kunut wassallallahu ala sayyidina Muhammadin di ujung kuat, saya belum nampak lagi. Saya tidak salahkan tuh, sebab saya tak nampak lagi. Biasa daripada fa innaka taqdi wa la yaqdi sampai akhir, oke, senyap semua. Baca masing-masing. Oke tuan-tuan, tapi saya bukan menyalahkan. Belum saya jumpa lagi. Saya sudah cari dalam beberapa kitab, adakah dibaca wassallallahu penutup tadi kuat? Belum jumpa. Bukan salah, saya belum jumpa. Itu sebab saya tidak baca kuat di akhir itu. Saya tak baca kuat, sebab saya tak nampak. Bila saya doa kunut subuh, saya tak baca kuat. Sehingga fa innaka taqdi sudah pelan sampai habis. Oke, jadi maksud dia kalau sekiranya sembahyang yang sudah dibaca perlahan, di sini ada perbahasan ulama. Apa dia? Di antara kuat dan perlahan. Tetapi makmum kena paham. Oke, tuan-tuan ya. Bermakna saya imam salat zuhur, patutnya sembahyang perlahan, sirria. Tetapi saya baca di antara kuat dan tidak kuat. Tapi bukan perlahan. Satu pendapat dibolehkan, tetapi makmum tadi kena paham. Kalau sekiranya tidak, cukup untuk telinga dia saja. Dia dengar bacaan dia untuk telinga dia. Oke tuan-tuan ya. Jadi bermakna benda-benda ini bila kita ada di sana berbeda, sebab hukum PK ini terlalu banyak tuan-tuan. Simpang-simpang dia perjalanan ini tuan-tuan ya. Jadi kita ambil, bila kita dah mengaji maksudnya banyak, jadi nak beribadat senang sikit. Bila kita senang sikit nak beribadat ya. Assalamu ala nabi ba'daha. Assalamu ala nabi ba'daha. Salam kepada Nabi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Salam itu sunat abad.
wa sallallahu ala itu selawat. Alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam itu sunat abad. Itu sunat abad. Kemudian wassallallahu ala sayyidina atas keluarga Nabi pun itu termasuk wassallallahu ala sayyidina ala ali sayyidina. Perkataan ali itu sunat abad. Wassallallahu ala ali sayyidina Muhammad itu sunat abad. Salawat dia pun selawat dia itu sunat abad. Salam dia pun sunat abad. Sebutkan keluarga Nabi pun sunat abad. Kemudian salam kepada sahabat pun sunat abad. Tuan-tuan kena hati-hati tuan-tuan. Al-qiyamu lahu, semua kita lakukan tadi, selawat kepada Nabi dalam keadaan berdiri, kemudian kepada salam kepada Nabi, keluarga Nabi dalam keadaan berdiri, kemudian salam kepada sahabat, kepada sahabat semua dalam keadaan berdiri, memang dalam keadaan berdiri, itu kita tahiranlah, kita akan buat dalam keadaan berdiri. Kemudian at-tasawud awalu fis sulasiyati war rubaiyat, tasawud yang pertama pada si 4 rakaat atau si 3 rakaat. Tasawuf yang pertama itu hukumnya sunat abad. Andai kata imam tadi tidak membaca tasawuf, kemudian dia terus bangun, ataupun diam dia tidak membaca tetapi dia duduk, tetapi dia tidak baca, bermakna imam tadi meninggalkan sunat abad. Andai kata dia tinggalkan tasawuf awal, dia tak buat tasawuf awal, sama ada dia sengaja atau terlupa, bermakna tugas kita ikut dia. Kita ikut dia. Oke, kita ikut dia berdiri, kemudian kita tampal dengan sujud sahwi. Kalau si imam tadi tak mau tampal dengan sujud sahwi, dia salam terus sedangkan sudah tertinggal tasawuf awal, dia tinggalkan, kemudian dia tak buat sujud sahwi, bagi dia salam kita buat sujud sahwi. Lepaskan dia salam. Sebab kalau kita belum salam, kita buat sujud sahwi, kita menyalahi imam. Sebab sujud sahwi tadi tuntutan berimam lagi kuat berbanding sujud sahwi. Tetapi apabila dia sudah lepas salam, kemudian kita sujud sahwi, makna kita sudah tak terikat dengan dia, sebab sembahyang sudah tamam sempurna, kita sujud sahwi. Kalau nak buat, kalau sekiranya tak buat, tidak membatalkan solat, cuma sembahyang tadi makruh. Apa dia makruh? Fadilatnya kurang. Makruh, maksudnya fadilatnya kurang. Ada yang disebut makruh tanji, ada makruh tahrim. Makruh tanji maksudnya kalau boleh kita tinggalkan dia supaya ada kesucian kepada ibadat kita. Kalau sekiranya makruh tahrim, makruh dibenci tetapi sudah jatuh hukum haram. Contoh dia, apabila saya sembahyang solat zuhur, saya lambat-lambatkan dapat 2 rakaat, sudah masuk waktu asar. Jadi bermakna perbuatan tadi adalah makruh tahrim, hukumnya adalah haram. Kalau saya buat pun solat tadi tetap haram, kalau saya tinggal tetap haram. Ghostan pun haram, maju pun haram. Sebab kita sudah melalaikan waktu. Itu yang disebut maktarim. Maksudnya sama ada saya buat haram, kalau saya tinggalkan pun haram. Cuma sembahyang tadi kodoankah? Tidak, disebut tunai. Sembahyang tadi disebut tunai. Teruskan sembahyang tadi. Tetapi bila kita teruskan sembahyang tadi kita dosa, tetapi kalau saya tak buat, meninggalkan solat lagi besar dosanya. Itu yang disebut mahrum takrim. Sembahyang tadi bukan qadaan, disebut tunai. Ya. Macam mana tadi? Niat sama. Aku sembahyang pada zuhur, niat tak ada kenal. Sebab dia sudah masuk waktu asar, 2 rakaat masuk waktu asar. Itulah bila kita teruskan solat tadi kita dosa.
tapi sembahyang tadi bukan disebut qadaan, tunai. Kalau kita tak buat, memang meninggalkan sholat, sebab kita sudah masuk kepada waktu haram. Man adraka minas sholati rakatan faqad adraka sholata muwaddatan. Bila kita dapat satu rakaat sembahyang masuk kepada waktu lain, sembahyang tadi disebut tunai tapi dosa. Dosa sebab kita sudah masuk waktu haram. Kalau tak dibuat meninggalkan sholat, dosakah? Dosakan. Kalau kita buat terus, bermakna sembahyang kita tadi sudah masuk waktu asar 2 rakaat atau 3 rakaat. Itu yang disebut tahrim tuh, waktu haram. Wa wailul lil musallin, kecelakaan bagi orang yang salat. Itu maksud dia tuh, tahrim. Maksudnya macam mana? Tak sengaja tuh. Tak jelaskan tak sengaja, sebab kita ada hadis. Tak sengaja macam mana tuh? Oke. Kalau sekiranya dia tertidur, man nasiya salatan aw nama anna falyusalliha idza dzakaraha. Maka dia buat sembahyang tadi, apabila dia tertidur sedar dia buat, maka dia tidak berdosa. Banding yang tadi. Tuan Haji tertidur kemudian terbangun baru salat, bermakna sembahyang tadi kedudukannya sama dengan orang yang tadi, tapi kita dosa sebab itu ada hadis, orang yang tertidur tertutup pena, tertutup buku, dan orang yang lupa tertutup. Man nasiya salatan aw nama anha falyusalliha idza dzakara. Terus buat, tak ada halangan. Tapi kalau dia saja lambat, itu tak boleh. Kedudukan dia sama, tetapi di dalam hukum tak sama. Jadi yang tadi dosa, yang tadi tuan yang tertidur tidak dosa. Itu yang disebut qada. Kalau sekiranya contoh dia sudah habis waktu, tiba-tiba qadaan, tetapi dia tidak dosa. Oke? Boleh? Itu ada hadis sahih. Man nasiya salatan fayusalli idza dzakara. Kalau dia lupa sembahyang terus buat, tidak ada halangan. Sebab Nabi pun pernah terlambat salat subuh. Terlambat salat subuh. Kemudian Nabi buat. Oke tuan-tuan, jadi makna jelas ya. Jadi kalau tak paham tanyakan ya. Ya. Oke. Tak boleh keluar. Oke. Oke. Tak boleh berhenti kau, tak boleh berhenti, kau tak boleh berhenti. Tak boleh berhenti, itulah ceritanya. Kalau berhenti buatlah kan. Ini sekarang tak boleh berhenti. Di tengah-tengah jalan nak ke mana? Oke, ada 4 hukum. Yang pertama, sembahyang di dalam kereta, tetapi sekarang bila apa ganti? 1. Tak ada cerita lagi, memang tak ada. Kalau uduk-uduk dia bawa ke rumah lah, dia buat mana kan? Oke. 1, buat tadi disebut, orang selalu sebut menghormati waktu, tapi kena ganti. Andai kata kita mati, kita tak disebut meninggalkan sholat, sebab kita sudah menghargai waktu. Tetapi darurat, ad-darurat tubihul mahjurat. Kemudaratan tadi dibolehkan, perkara yang tidak dibolehkan. Oke, yang kedua, kata dia sunat dibuat tapi kena ganti. Oke. Dan yang ketiga kata dia haram dibuat tapi kena ganti. Dan yang keempat kata dia buat tak payah ganti. Itu pendapat Al-Muzani, murid kanan Imam Syafi'i. Jadi buat lama-lama 4. Saya ambil yang pertama, walaupun ada yang keempat, maksudnya tak payah ganti, tapi saya ambil yang pertama, saya buat kemudian saya ganti. Itu terpulang tuan-tuan, ada pendapat 4. Itu diuraikan di dalam Bahrul Maji dengan uraian yang panjang dalam kitab-kitab lain. Oke, jadi sembahyang Allah Akbar, tak menghadap kiblat kalau boleh. Ini istilahnya darurat. Jangan bila kita ulang-ulang dia pusing-pusing. Kata dia mesti menghadap kiblat. Ada satu ustaz kata dia mesti wajib kiblat. Kalau boleh, memang itu dalam hukum kata dia. Kalau sembahyang yang fardu, bila kita takbiratul ihram, kita menghadap kiblat. Kalau boleh. Kalau tak boleh, mana qawaidul fikih? Kan ada qawaid fikih. Ad-darurat tubihul mahjurat. Kemudaratan tadi dibolehkan, bermakna perkara yang tidak dibolehkan dibolehkan. Itu namanya darurat. Kalau sekiranya darurat pun mesti macam itu bukan darurat.
La ikraha fiddin kan kita baca tadi. La ikraha fiddin qad tabayyana rusyd minal ghayy faman yakfur bit-taghut, sudah jelas. Dalam agama tidak ada satu tekanan, tapi ada peraturan. Tidak ada tekanan, tidak ada satu apa, tapi ada peraturan. Bila kamu tak boleh berdiri, duduk. Bila tak boleh duduk, berbaring, menelentang dan semua. Tak boleh dengan isyarat mata, tak boleh bisikan. Hati dia sembahyang dengan Tuhan dia. Habis cerita. Kalau hati tak ada, bermakna dia sudah kembali ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Oke tuan-tuan ya. Jadi hukum PK ini dia dalam sholat ini pun memang terlalu banyak dia punya apa nih, terlalu banyak tali-tali dia. Tapi kita selusuri sebab pendapat hukum PK ini kadang-kadang bercanggah sana sini, tetapi bila kita teliti semua maksudnya adalah bertemu di ujung. Bermakna tasyahud awal fi sulasiyati yang pada 4 rakaat ataupun 3 rakaat, al-julusu lahu, duduk dia pun termasuk sunat abad. Kemudian assalamu ala ashabi ala sahibi, salam kepada sahabat pun termasuk sunat abad. Al-qiyamula, berdiri atasnya. Ini semua berkaitan dengan sunat abad. Fahadi sunanun allati yusammunaha ab'adun tasbihan laha bi arkanis salati allati idza tarakta sahwan. Itu semua kata dia termasuk sunat ab'ad. Bila kamu tinggalkan yang perkara tadi sebab terlupa, maka kamu didenda dengan sujud sahwi. Bila kita sujud sahwi, contoh dia kalau ada lubang-lubang salat kita tadi, sujud sahwi tadi dia sudah ratakan balik, sempurnakan balik. Itulah guna sujud sahwi tadi. Kan Allah rahmat dia luas, hamba mesti lupa, itu perhias, tak boleh hilang, lupa. Tetapi Allah sudah bagi ruang. Kalau sekiranya kamu tertinggal abad tadi, patutnya markas sembahyang kamu sudah kurang, tetapi kamu tampal dengan sujud sahwi, oke, kelia balik, cantik balik, hilang semua kekurangan tadi. Oke tuan-tuan, jadi bermakna kasih sayang Allah itu sangat dia tahu kepada hambanya, terlalu sayang. Lebih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada hambanya daripada seorang ibu yang melahirkan daripada bayi yang kecil. Itu sahabat bertanya, ya Rasulullah, kalau dibakar umat ini sakit ya Rasul, Allah bakar kami kalau salah. Kemudian Rasulullah bertanya, wahai para sahabat, seorang ibu melahirkan anak tadi merah lagi, baru lahir, adakah dia sanggup campakkan ke dalam api anak dia? Tidak. Lebih lagi daripada itu kasih sayang Allah. Jadi jangan takutlah tuan-tuan ya. Ibu tadi tentu tak nak dia, lebih daripada itu lagi kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala di bawah, kasih sayang dia di atas. Kita kemarahan di atas, kemudian kasih sayang di bawah. Kalau sekenanya Tuan Haji Mahdi minta hari-hari dengan Allah, Allah seronok gembira. Tetapi kalau anak kita minta hari-hari duit, 10 kali satu hari, memang kita tumbuk dia punya kepala tuh. Jadi sebab kasih sayang kita di bawah, maksudnya kemarahan kita di atas. Kasih sayang Allah di atas, kemarahan di bawah. Kalau kan dia minta doa lagi dia sayang. Malam kau minta doa saya, bila berdoa dalam kereta, Allah sayang. Saya gembira kepada hamba saya yang senantiasa menyebut nama dia, minta doa. Sebab rahmat dia banyak, luas. Dia suka kepada hamba. Kalau anak kita minta duit hari-hari agak macam mana tu? 10 kali satu hari. Tak sabar tuan-tuan. Tak payah cerita panjang lah, tak boleh sabar. Sebab kasih sayang kita di bawah, kemarahan di atas. Jadi makna tuan-tuan, apabila ada kemurkaan, kemarahan Allah SWT, tetapi kasih sayang dia terlalu banyak, sehingga di dalam satu cerita, kadang malaikat kiraman katibin yang rokit ati ini, yang sebelah kanan itu kadang-kadang tak menulis, yang sebelah kiri, yang sebelah kanan asik menulis. Apa dia? Sebab orang tu niat saja sudah ditulis. Kadang Tuan Haji nak niat sembahyang sembahyang tahajud, tapi memang tak bangun pun, sudah ditulis. Tuan Imam kita nak bertahajud tetapi tak bangun, sudah ditulis niat. Tuan Haji Mahdi nak pergi terbang ke langit, contohnya buat apa di rumah, contoh dia sudah ditulis, tapi tak buat pun, sudah ditulis. Jadi sibuk yang sebelah kanan ini, niat saja sudah ditulis.
nampak kasih sayang Allah SWT. Cuma hambanya kadang-kadang lalai. Belum buat, baru niat. Tetapi bila saya baca di dalam tafsir Al-Ihsan, di sana kalau sekiranya seseorang itu bukan niat, dia sudah buat dosa, ada ruang 7 jam. Bertaubat ke tidak? Bila tidak, baru ditulis satu kejahatan. Sayang kalau tak sayang. Jadi besok di akhirat apabila seseorang itu niat bangun malam, niat bangun malam, memang itulah semua, tapi pahala. Tapi malulah orang ini niat bangun malam, tidak pernah bangun malam. Niat saja. Tapi dituliskan tuan-tuan. Begitulah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Kalau kita buat satu kejahatan, sudah buat, bukan niat, sudah buat, belum ditulis lagi. Tunggu dia nak bertobat lagi tidak. Bila bertobat, tak bertobat baru dituliskan. Ikut kata Nabi Adam, beruntunglah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya apabila saya melakukan dosa terus tercabut pakaian saya telanjang dengan istri. Sedangkan umat Muhammad apabila dia buat dosa, kain dia masih tetap ada, pakaian dia masih tetap ada. Ada. Kemudian apabila saya buat dosa, dicampakkan daripada surga, keluar saya dengan istri. Kemudian kami tidak dipertemukan. Sedangkan Bani Adam tadi apabila dia buat dosa istighfar, dia masuk surga dan tidak berpisah dengan istrinya. Buat dosa dia, Allah tak pisahkan dengan istri dia. Umat Muhammad apabila dia bertaubat di mana? Di dalam kereta kah, di mana-mana dia bertaubat, Allah akan terima taubat dia. Sedangkan saya bertaubat beratus tahun, bertebu di Jabal Rahmah, baru diterima taubat kami. Rabbana zalamna anfusana. Berapa kali dia ulang-ulang, di sana jumpa, baru diterima taubat Nabi Adam dan Hawa. Betapa mulianya umat Muhammad. Taubat di mana terima? Sedangkan dia kata dia, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Tak nampak lagi dah kedudukan apa ni semua. Kemudian apabila bertemu di Jabal Rahmah, maka diterimalah taubat kedua-duanya. Itu ada mengatakan betapa mulianya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi makna kelebihan umat Muhammad ini terlalu banyak. Apabila dia salat, ganjarannya banyak. Sebelum salat berwudu, dia ganjarannya banyak. Dia berniat nak masuk air sembahyang, ganjarannya banyak. Orang yang berwudu sebelum sembahyang, pahalanya lain. Orang-orang yang dekat-dekat azan baru berwudu, pahalanya lain. Orang-orang yang sudah azan baru dia berwudu, pahalanya lain. Kalau sekiranya dia berwudu sebelum azan, dia sudah siap sedia, wudu dia sudah oke, kemudian hati dia sudah munajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ini besok akan diterbangkan di titian Shiratal Mustaqim. Man antum, siapa kamu? Nabi, lah, bukan. Kamu Suhada, bukan. Haji Mabrur, tidak, bukan. Siapa kamu? Kami adalah orang yang berwudu sebelum masuk waktu azan. Bukan sia-sia tuan-tuan. Rupa-rupanya orang ini diterbangkan besok di titian Shiratal Mustaqim ke pintu surga. Yang berwudu sebelum azan kan. Tapi kalau kita ada kopi rodik apa tuh? Sudah azan goyang lagi. Itu tak tahu, saya tak nampak hukum dia. Oke, ada terbang ke besok. Oke tuan-tuan. Apabila datang malaikat maut mencabut nyawa umat Muhammad, apabila datang daripada sebelah mulut, kata dia jangan. Saya tidak izinkan. Ini ada kuasa. Sebab ini baca Quran. Ini baca Fatihah, belajar Fatihah, belajar Quran. Saya tidak izinkan keluar ruh daripada sini. Lari malaikat maut. Hambamu ini bila saya nak cabut, dia tak bagi. Cari tempat lain. Cabut daripada yang lain, banyak cerita ni tuan. Tak habis sekarang kita nak Isa dan ini kan. Kata dia, semua tak bagi, tangan tak bagi, apa semua tak bagi. Ya Rabbi, hambamu ini mana-mana pun dia tak bagi. Dari tak bagi, dia tak bagi, tak boleh. Sebab ada saksi. Tangan kata dia, inilah yang memegang apa ni nak belajar, yang apa ni mendengar pengajian. Tak boleh semua. Kata Allah, tuliskan Bismillahirrahmanirrahim. Tunjukkan kepada dia.
dituliskan Bismillahirrahmanirrahim, ditunjukkan kepada orang yang mati tadi, nak mati tadi, inilah yang disebut husnul khotimah. Sangat gembira dia tak nak lagi kekotoran dunia ini, sangat gembira setelah nama Bismillahirrahmanirrahim. Dia sudah nampak kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, maka keluarlah ruh tadi. Contoh dia, tuan-tuan, kalau saya letakkan di sini ais, dia berpeluh air keluar kan di sini, tak, tapi dia berpeluh. Begitulah seronoknya dia. Semua tak bagi, tetapi tunjukkan Bismillahirrahmanirrahim, terlalu seronok dia berpeluh, maka keluar ruh tadi dalam keadaan mutmainnah, disebut husnul khotimah. Bermakna anggota kita, tuan-tuan, semua ada perjuangan masing-masing mempertahankan kita apabila datang sesuatu ajab daripada Allah, tetapi ada jalannya. Allah Ta'ala adalah kalau orang yang terbuka matanya pada waktu malam, tidak dibutakan besok di akhirat matanya, sebab matanya sudah berjaga malam. Itu baru berjaga, belum buat ibadat lagi, tuan-tuan. Taratun nama ya Rabbi li talabi ridhaka ya maulal mawadi. Aku dah tinggalkan dah tidur ya Allah, mencari ridhamu. Tidur memang senap, tapi aku tinggalkan ya Allah sebab mencari rahmatmu. Ini maqamam mahmudah, diangkat di tempat yang terpuji. Bangun malam, baru bangun malam. Oke. Bangun malam, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusyur. Tiba-tiba dia kencing, buang kecil, tidur balik. Ada markah. Tapi malanglah orang ni, buang kecil 5 kali satu malam, langsung baca suratul Ikhlas pun tak boleh malang. Kasihan dia orangnya. Ini patutnya kena mandi bunga, cari bomo, mandi bunga. Malang lah tu, mana bakat lah. Bangun malam, baca 1 kali bangun malam 1 suratul Ikhlas, 3 kali bangun khatam Quran tiap malam. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad, tidur balik. Kan bangun Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad, tidur balik, khatam Quran, tuan-tuan. Jadi bermakna semua yang Allah bagi ruang ni semua ada jalan-jalan, tuan-tuan. Oke, kita ributlah, tuan-tuan, perjalanan yang Allah bagi Subhanahu wa taala sebelum kita bertemu dengannya, sebelum kita jumpa dengannya. Karena sesungguhnya perjalanan kita ini tidak dapat dinotakan, tidak dapat ungkapan dia, tidak dapat, cuma ada diceritakan melalui hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tardunna la ta'lam tasluk masalika innas safinata la tajri 'alal barri yabisi. Karena sesungguhnya kamu mengharap rahmat hidayah daripada Allah, cita-cita yang besar mendapat kemuliaan di sisi Allah SWT. Jangan mengharap, sesungguhnya kapal yang besar tidak mungkin berlayar di gurun pasir yang tandus. Kalau angan-angan saya tak jadilah, kena ikhtiar. Tak mungkin kapal yang besar berlayar di atas gurun pasir yang kering. Itu ungkapan syair Arab, tarjun najata wa lam tasuk masalika innas safinata la tajri alal baril yabisi. Mana mungkin kapal berlayar di daratan. Harib yadaka fa innas sama la tanzil jahal. Itu ungkapan Arab. Sesungguhnya jangan tadahkan tangan kamu ke langit, 2 tangan kamu ke langit, berdoa karena kamu berusaha. Sesungguhnya langit tidak menghujankan emas dan perak. Jangan tanya, ya tuanku, dia takkan turun emas dan perak. Usahakan. Oke, tuan-tuan, jadi mungkin kita pun sudah didatangi sholat isya, walau bagaimanapun kalau sekiranya ada perbincangan, ada soalan, setakat kita yang mampu akan kita bincang, akan kita melalui dasar-dasar ilmu. Cuma kita bincang apa yang saya sebut bukan semua, tetapi ada perbincangan sebab bab PK ini dia terlalu luas. Oke, tuan-tuan, mungkin kita akhiri. Jadi mana sunat-sunat semua, baca salawat semua, baca kepada sahabat, keluarga Nabi, apa semua ini termasuk sunat abaat. Kalau kita tinggalkan karena kita membaca sujud sahwi, karena kita buat sujud sahwi marrata, ini sujud sahwi 2 kali. Kalau ada bacaan ada, kalau tidak pun tidak ada halangan. Subhanallah wala syukur. Kalau dapat, kalau tak dapat sekurang-kurangnya 2 sujud. Ada tamakninah, sujud lagi, baru salam. Oke, kalau sekiranya pun banyak terlupa, sujud sahwi cuma sekali saja.
Contohnya, kalau sekiranya dalam sholat tadi lupa satu dan lupa, imam tadi sudah terlajak, contohnya lupa lagi, terlajak lagi, banyak kali lupa, sujud sahwi dituntut cuma sekali saja. Sajadah tahi 2 kali sujud, tak dituntut berkali-kali, cuma sekali saja. Oke tuan-tuan, jadi mungkin kita di situ berhenti. Kalau sekiranya ada kemuskilan tuan-tuan, apa yang kita bincang, kita bincangkan. Oke, ada soalan tuan-tuan? Ada yang muskil? Ya. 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 Sesudah salam kedua baru afdal. Salam yang pertama pun sudah selesai sholat, tapi yang afdalnya sampai salam yang kedua baru bangun. Itu paling afdal. Kalau dibuat sesudah salam pertama batal, tidak bakal. Sebab kita sudah berpisah dengan dia. Sembahyang apabila kum bertemu mulut dia, huruf mim, habis sembahyang. Kalau assalamualaikum belum lagi. Assalamualaikum disebut syafatain. Huruf mim tadi huruf syafatain kan. Assalamualaikum bermakna pada ketika itu sembahyang sudah selesai. Tapi assalamualaikum belum lagi. Mesti kum, tutup mulut, huruf mim tadi baru selesai salat. Jadi yang seeloknya inta rehat dulu. Bagi tomanina sikit, kemudian baru sambungkan, tambahkan rakaat tadi. Ya, kedua. Afdal sesudah salam kedua. Ya, ya, ya. Oke. Tahiyat awal. Ya. Ya. Tidak ada halangan. Sebab kita dengan imam tadi, bermakna yang kita buat tadi cuma ikut peraturan imam. Apabila kita sudah bersendirian dia, kalau ada tempat ini kita buat. Dalam kitab apa yang kata dia, Sarwi Muhtadin kata dia tidak ada halangan. Ikutkan imam tadi. Apabila saya buat petunjuk tadi tahiyat awal kan, saya sudah tahiyat dengan diri, saya angkat tangan. Itu perbuatan kita dengan imam. Apabila saya buat tahiyat lagi, saya buat macam mana perbuatan yang dituntut, tidak ada halangan. Itu yang saya baca dalam kitab. Iyalah, tak ada halangan. Ya taib, memang boleh kata dia, tidak ada halangan. Bila saya teliti di dalam kitab Sabil Muhtadin, ada di sana kata dia, tidak menjadi halangan. Ya. Ya. Apa dia? Itu ta'adub, ada yang buat macam ini tak apa. Macam ini pun ada. Ini sebenarnya adab. Adab dia. Bila doa-doa apa ni tolak balak, tutup macam ini. Ada yang mengatakan kata dia hadis dhaif, tapi tidak ada yang mengatakan bahwa ini haram, tidak. Saya baca dalam kitab saya tadi kata dia, kalau apa tutup. Kalau doa apa ni rahmat balik sini. Rapatkan boleh. Ini adab ta'adub, meminta. Kalau kita minta dengan kita macam ini adab kan. Jadi makna kalau nak buat macam ini, yang penting maksudnya kita bukan bermudah-mudah adab, meminta tadarruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting qalbun, hati. Ini mustahil. Kata angkat pun tak apa, tapi ada isi sini. Ini berbentuk adab. Tapi kalau diangkat tangan pun ini kosong, tak ada. Nak angkat macam ini pun okey, anak apapun baca, sebab ini adab. Yang mustahil ini, anak anjuru ila qalbikum, yang Allah nampak cuma itu hati yang siketul ini nih, kalau boleh cantik. Tapi kalau kita adalah adabnya. Sebab bila kita tengok para sahabat pun bila berdoa diangkat tangan tadi, cuma sama ada rapat tadi, ini berbentuk adab lah. Kalau sekiranya dia pun macam ini, itu berbentuk adab, permintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tadahkan ke langit sebab tempat yang mulia di atas. Bukan di sana Tuhan, tempat yang mulia di atas. Bila datang bala kita tutup di bawah. Kemudian baca la haula wala quwata illa billah. Jangan amin lagi. La haula wala quwata illa billah. Ada tuan-tuan tanya lagi? Ada soal? Ya. Zuhur. Subuh.
Macam mana tadi? Sampai bila ada separuh tu kan Ah. kita slow, kita baca slow seorang-seorang kan. Ah. Kalau seorang-seorang Tak baca kuat lah. dua-dua. Yang separuh tadi perlahan. Ah. Separuh lagi tu tak boleh baca kuat juga. Boleh, tak ada halangan. Maksudnya baca Quran pun tak ada halangan. Tapi yang dituntut bila berjamaah, sebab dia nak aminkan. Kalau hanya maksudnya badi seorang-seorang, bermakna sudah tahu doanya pun bukan Allahumma hdini fi, bukan Allahumma hdina fi lagi. Ya Tuhanku tunjuki aku wakilnya. Imam tu kadang dia contoh dia jadi imam kan. Ah. Dia baca Allah Mahdina. Allahumma hdini. Allahumma. Habis itu Kita nak amin kan. makruh diaminkan. Sebab kata Nabi, dia tak suka kepada orang yang kedekut berdoa. Dia doakan untuk dia. Makruh diaminkan. Tapi aminkan. Kalau yang tadi maksudnya kalau apa dia, tapi jangan aminkan lah. Itu dia sebut tadi. Sama ada aminkan kalau sekiranya yang tidak berkaitan asyhadu aku jadi saksi, ataupun elok diam atau ikut baca. Bila dia baca Allahumma ghafir li wali walidayya, kata dia maksudnya ampuni dosa ibu bapakku, kata dia, kita aminkan belakang, hukumnya makruh. Nabi dia tak suka. Pernah dia tepuk orang sini, kamu adalah orang yang paling kedekut. Bila berdoa dia selalu berdoa untuk dia, tak disuruh. Patutnya kalau saya tengok di dalam peradaban yang dibentangkan para ahli tasawuf, bila kita berdoa, ada keluarga kita sakit, kemudian ada orang yang minta sakit dengan kita, dahulukan yang itu baru kita. Baru doa kita berkat. Saya nampak tadi ya, bermakna kalau ada yang sakit, sedangkan kita pun sakit, di sana pun sakit, dia minta tolong doakan dulu, Tuan Imam apa ini ada, oke, kalau boleh dahulukan dia doa tadi, baru kita. Kata dia baru berkat doa tadi. Jangan kita duluan baru dia. Dalam doa pun ada aturannya. Kata dia insya Allah doa kita tadi dimakbulkan Allah, sebab kita mengutamakan dia, kemudian baru kita. Tak rugi. Tak rugi. Doakan dia dulu, ya Tuanku ampunkan sepolan, selamatkan sepolan, berikan anak dia kelepasan apa ni, lulus peperiksaan, baru kita doakan keluarga kita. Kata dia insya Allah doa yang seperti ini akan didengari Allah SWT, akan dimakbulkan Allah SWT. Oke, ada tuan-tuan soalan lagi? Ada soalan, kita sudah maghrib isya nih. Ada tanya lagi? Ada Mahdi tanya lagi? Tak ada? Ada soalan timam lagi? Oke, semua? Oke. Kalau tak paham tuan-tuan, kita tanya, kita bincang apa yang mampu. Sebab ini amalan sholat kita nak buat hari-hari. Sama ada kita bersendirian ataupun tidak bersendirian, sembahyang tadi tetap dilakukan, tetap ada peraturan dia. Sembahyang berjamaah ada peraturan, sembahyang bersendirian pun ada peraturan. Oke, tak ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fafahamna Sulaimana kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala sahbina wa tarakunna fa'ilin. Allahumma rahmatan wa ni'matan wa sakinah wal amanah, wa khususan ya Allah ila mujahidil Islam fi Palestin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sabbit imanahum ya Allah, wa sabbit imanahum ya rahim, wa sabbit imanahum ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.